Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kardeşlerim, Fatıma annemiz daha küçüktü. Ağlayarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, kızım hayırdır, niye ağlıyorsun diye sorduğunda, babacığım, müşrikler toplanmışlar, seni öldürme kararı aldılar. Hatta şunu söylediler, Lat'a, Uzza'ya yemin ederiz ki Muhammed'i nerede görürsek kendisini öldüreceğiz. Bununla ilgili zaten ayet-i kerime de nazil olmuştu. وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. O kafirler hile üzerine hile yapıyorlardı. Seni öldürmek için, seni esir almak için, seni zindana atmak için, seni sürgün etmek için planlar yapıyorlardı. Onlar hileler yaptılar. Rabbimizin hileleri onları geçti, onları tarvar etti. Kardeşler, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Fatıma'nın bu gelişine ve ağlayışına tebessümle cevap verdi. Kızım dedi, sabret dedi ve şu ayeti okudu. Kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki, benim ibadetlerim, benim namazım, benim kurbanlarım, benim yaşantım da, benim ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir dedi. Ve tebessüm etti, şunu söyledi. Kızım dedi, abdest suyunu getirir misin dedi. Abdest suyunu Fatıma annemiz getirdi, abdestini aldı ve o müşriklere doğru gitti. Müşrikler sözde orada bekliyorlar ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı nerede görseler öldürecekler. Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir vakarla gidiyordu ve kendisinin korkusu onların içine girdi ve Allah Resulü şunu okuyordu. Ca'el hak ve zehekal batil. Hak geldi, batıl yok oldu. İnnel batile kâne zehuka. Batıl muhakkak ki yok olmaya da mahkumdur. Allah'a yemin ederim ki ne kadar müşrik vardıysa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam görür görmez yüzlerini hemen çeviriyorlardı, başlarını eğiyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Millet kendisine diyordu ki hani siz onu öldürecektiniz, hiç ses onlardan çıkmıyordu. Allah Resulü gitti, tavafını yaptı, 2 rekat namazını kıldı, sonra kumu aldı ve onların yüzüne attı de şahetil vucuh. Sizin gözleriniz kör olsun dedi. Ey zelil olan insanlar, zelil olasınız dedi. Allah'a yemin ederim ki o kum, Eshab-ı Kiram diyor, kimin gözüne girdiyse Bedir Savaşı'nda bütün bunlar ölerek gittiler, cehenneme boyladılar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as-selam.